Tere! Nagu paljud teised TalTechi tudengid, ma isegi tulin kaugelt õppimast. Tulin siia Tartust ja mul oli üks õppimistingimusi näiteks ühika leidmine. Kuna mul läks seal Tartu Ülikooli eksmatrikuleerimise ainult ka kauem kui oleks võinud, siis mul jäi pika aja peale see ühika tellimine ja ma ei olnud nii eelisjärjekorras kui need teised härrad. Mis sestki, et mul ei olnud nii palju eelis kui teised, ma sain 2-3 päevaga endale ilus ühika, siiamaani ma ei ole väga kurtnud, pole laipa sealt leidnud. Aga sellel ühikal oli ka ajalugu. Juhuslikult sellel ajal, kui ma leidsin, sain teada, et mul on mis ühikas. Ma olin enda vanaonu sünnipäeval ja küsis ka, mis ühikas siis on. Ma ütlesingi, et Akadeemia D 7-2. Väga vinge, tal oli täpselt sama omal ajal. Et loodetavasti siin palju muutunud ei ole. Meie boonuseks siin, kus me oleme, Akadeemia D72 B-korpuses, on see, et me saame lifti kasutada. Nii et tihti, kui on palju asju, mida peab võtma, siis on tore, et me saame sihukest võimalust kasutada. Aga tulge, ma siis natuke näitan teile oma ühikat. Tavaline kompleks on see, et siin on 4 inimest, 2 inimest mõlemas toas. Mis sest, et siin ühikas, mis on ümber näha, näeb üpris kesine välja. Võib-olla mõnele härrale, kes enne ülikooli minekut oli mõttes lahedamates rohelistes kohtades, Eesti kaitseväes, midagi sellist. See võib tunduda päris samasugune nagu neil olid. Aga õnneks siin ei ole nagu vanemad, kes peab üle kontrollima sinu enda korralikkuses, aga sellega tuleb see kaasa, et sa pead ise kõike koristama. Näiteks, mis meil siin koristada olekski? Meil on siin pott, pann, need on ise toodud, aga kraanikaus, pliit, ahi, väga vinge aparaat, sahtlid, kapid, need kõik olid tehnoloogiaga kaasa tulnud, külmikud, seda me oleme puhastanud. Et hetkel need kõik töötavad. Meil ei ole väga originaalne tudengikülmik, sest et me ikkagi käime korralikult kord nädalas poes, enam-vähem. Nii et meil natuke oleme kogunud endale süüa, me hindame hästi toitumist. Et meil on siin kemps olemas, väga halvad eluolud ei ole seal, 2-3 nagi isegi, sealt edasi ei saa, super. Nüüd, kui sa astuksid seal umbes paar sammu paremale, siis oleks väga hästi sind peeglist näha. Kempsu kõrvaga võtab veesüsteemis alati kaasa ka duširuumid. See duširuum hetkel muutab ühte inimest üldiselt. Ja terve maja peale, kus elab 360 isikut teoorias, kasutab sama veehoidlat, siis kindlatel kohtadel on võib-olla ainult külmvesi või ainult nagu keevvesi. Aga sellise uneajaga, mis mul tudengina on, sellest ei ole muret siiamaani tulnud. Nii. Ja see siis on meie voolne. Minu ja mu siis kursakaaslase ühikas. Me siin natuke tõssime ringi. Algselt peaks olema seal üks voodi ja siin täpselt temale vastas teine voodi. Aga me tundsime, et need voodi on liiga lähestikku. Seega me liigutasime kohe esimesel päeval natuke ringi. Kell 11 öösel, kui peaks olema öörahu. Aga pole hullu. Nad vist keegi ei saanud meie peale pahaseks. Kui te olete märkanud siin, siis asjad ripuvad seintel väga ilusasti. Õnneks me ei saa uusi konksusid panna, sest meil on tingimused peale, et me ei või neid panna. Muidugi te märkate ka, et ei ole siin iga viimane nurk täis musti riideid, ära sinda vaata. Aga selle raames on kompleksi enda all kohalik pesumasin, isegi 5, mõned neist ei tööta. Tegelikult on 8 kokku, aga 3 ei tööta. Seal on ka kujutuskapp, kõik ilusad elektroonilised asjad, millega just sina, elektriajas elaja, oled harjunud. See siis põhimõtteliselt on siin minu pool, see on minu laud ja minu voodi ja see on mu toakaaslase pool. Ja siis see on meie ühine osa siin. Ja oleme ka natuke toonud dekoratiivseid asju, see on minu poolne. Natuke mehatrooni või erialast kaunistusi ka. Paljudes koolides on ühikaid ikka olemas, aga on nagu linna peale ära jaotatud, et inimesed peavad kuskile kilomeetrite kaugusele minema. TalTechis sellist probleemi ei ole. Meil on selline campuselu, nagu siin näha, siin on uued kõik ühikad 7-2, 7-1 näha. Mis sest, et TalTechil on kuuldavasti üks suuremaid campusid Eestis. Sest ka olemata, kool ei ole kaugel meist. Ehk
lähme võtame kerge retke sinna. Ja nii, oleme kohal. Päris 2 bussisõite ja 20 minde kõndimist ei võtnud, eks ju.